בסוף קיץ תשמ"ח, קבוצה של ילדים ששבו ממחנה הקיץ גן ישראל בדטרויט הצטרפה לתפילת מנחה בביתו של הרבי ברחוב פרזידנט. לאחר שהסתיימה התפילה והרבי שב לחדרו שבקומה העליונה, הוא ירד בהפתעה בשנית ונשא דברים בפני הילדים. מען פארבינדט זיך יעדער זאך מיט די חלק אין די פרשת השבוע ווי דער אלטער רבי האט איבערגעגעבן דורך נשיא דורנו מען זאל לעבן מיט דער צייט, און מען זוכט אין דערויף אויכעט א הוראה, אן אנווייזונג, וואס וואו זעט מען אין דערויף עפעס א אפלערנונג בנוגע צו דער סיבה וואס מען האט זיך דא צוזאמענגעקליבן. וואס דאס איז אויכעט אין דעם פאל א קלארע הוראה, די פרשה שלישי הייבט זיך אן מיט דעם ענין פון שבט לוי, וואס שבט לוי האט זיך ניט געדארפט מתעסק זיין אין באארבעטן די פעלדער וכיוצא בזה, ווי ער זאגט אין חלק פון דער סדרה כי הוי' הוא נחלתו, אז דער אייבערשטער איז אים מפרנס. וואו שפיגלט זיך דאס אפ בכל הזמנים, אין יעדער ארט און אין יעדער צייט, און אין חוץ לארץ, און אפילו איצטער אין חשך כפול ומכופל, זעט מען דאס אויבנאויפיג אפילו אז דאס איז בנוגע צו קינדער, וואס קינדער זיך מצד טבע האט זיי דער אייבישטער אזוי באשאפן אז זיי זאלן ניט קענען זיך פארנעמען מיט צושטעלן זיך אליין זייער פרנסה, דאס איז היפך פון טבע, במילא איז דאך פארשטאנדיג אז שוין אין טבע איז דאס די וואס דער אייבישטער איז חלקם ונחלתם, ביז וואנעט אז זיי דארפן זיך גארניט פארנעמען אייגענע טירחה, זיי דארפן נאר זיין א כלי מתאימה אויף אויפצונעמען דעם אייבערשטנ'ס ברכות, און די עלטערן זענען זוכה אז זיי זענען די שלוחים בדרך הטבע, אז דורך זיי קומט אן ביי הוי' הוא נחלתו צו יעדער קינד און צו אלע קינדער, על אחת כמה וכמה קינדער וואס זיי געהערן אויכעט בגלוי צו צבאות השם. אדער וואס גייען ארום און חזר'ן פסוקים פון דעם אייבערשטנ'ס תורה, ועוד ועיקר וואס ביי זיי הענגען ארויס די ציצית, וואס ציצית באווייזט זיך און ווי מבואר בפשטות אז דאס איז אן עדות אויף דעם וואס טראגט די ציצית אז ער איז עבדו של הקדוש ברוך הוא, איז דאך אט די אלע עניינים נאך מער אונטערשטרייכן נאך מערער ווי אזוי בשעת מען רעדט וועגן שבט לוי, און דערנאך קומט ווערט דערפון פארשטאנדיג זעלבסטפארשטענדליך און מיט כל שכן וקל וחומר, שבט לוי ערוואקסענע קאן זיין א מציאות אז זיי זאלן זיך אויכעט פארנעמען מיט מלחמות וכו', ווען דאס א מלחמת מצוה וכיוצא בזה. קינדער האט דער אייבערשטער מלכתחילה באשאפן אין אזא מין אופן אז זיי באקומען זייערע הצטרכות, הוי' הוא נחלתו און וכו', דערנאך גייט מען גלייך אריבער אין אנהייב פון רביעי, וואס דארטן איז מען מחדש נאך א ענין נפלא, אז כי יבא הלוי מאחד שעריך, אז אף על פי וואס אזוי איז ער געווען פאנאנדערגעטיילט סיי לוויים און סיי כהנים אויף חלקים און יעדער האט אויף 24 משפחות און יעדער פון זיי האט געהאט זיין באשטימטע צייט ווען ער האט געדארפט געקומען אין בית המקדש און דארט טון די עבודת המקדש, בשעת אבער ס'קומט א לוי און קומט פון חוץ לירושלים. פון וועלכן וואך ער זאל ניט זיין, אויף וועלכן חודש ער זאל ניט זיין, זיין משמרה, און וויבאלד ער קומט מאחד שעריך, און ער קומט מיט א אייגענע פארלאנג און מיט אייגענע קרבנות וואס ער איז זיך מקרב ומקריב צו דעם אייבערשטן, זאגט רביעי. גלייך אין אנהויב אן, אז דעמאלט קוקט מען ניט אויף קיינע סדרי זמנים וכו', און מען גיט אים גלייך די אלע מעגליכקייטן, הכהן הלוי און אויך הכהן ווי רש"י איז מפרש, אז כאטש אפילו דאס געהערט לכאורה צו אנדערע משמרות וכו', וויבאלד אז ער איז געקומען מאחד שעריך און ברענגט זיין התקרבות מיט זיין מסירות נפש אין דעם אייבערשטנ'ס מקדש, איז אט דעמאלט קען ער טון די אלע עבודות וואס פארבונדן מיט זיין קרבן, און דער אייבערשטער בענטשט אים אין אלע פרטים וואס איז דערמיט פארבונדן, צום אלעם ערשטן וואס דער אייבערשטער איז מקבל זיין גרייטקייט צו דינען דעם אייבערשטן מתוך שמחה וטוב לבב, און דאס איז פארשטאנדיג אז דאס ברענגט אים גלייך הוי' הוא נחלתו, סיי בגשמיות סיי ברוחניות, ובמיוחד אז דאס קומט נאך אויס אין חודש אלול, וואס חודש אלול איז דאך דעמאלט המלך בשדה, אז דער אייבערשטער מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא געפינט זיך מיט יעדערן פון אונז, אף על פי וואס דערוויילע זענען מיר נאך בשדה, ניט אין דער גאולה און ניט אין ארץ הקודש, על אחת כמה וכמה בפשטות אין ירושלים עיר הקודש ובית המקדש, איז געפינט זיך דער מלך בשדה און מקבל יעדערן בסבר פנים יפות און מקבל זייערע בקשות און נעמט זיי אלעמען מיט אז זיי זאלן מיט אים מיטגיין לעיר מלכותו, וואס דאס איז אויכעט די פשוטע אפטייטש אין דעם און די אפשפיגלונג אז בקרוב ממש וועט מקוים ווערן דעם אייבערשטנ'ס הבטחה אין תורה אז כלו כל הקיצין און שוין לאנג אז ס'איז געקומען די צייט פון גאולה האמיתית והשלימה, איז כן תהיה לנו בתוך כלל ישראל, אויף גיין צוזאמען מיטן מלך בשדה תיכף ומיד ממש, אזוי אז מ'זאל קענען מסיים זיין דעם שיעור פון יום רביעי שוין אין ארץ הקודש בנערינו בזקנינו בבנינו בבנותינו, און דארט גופא אין ירושלים עיר הקודש, און דארט גופא ובא הלוי וואס יעדער איד וויל זיך זיין א לוי און איז א לוי, באהעפט זיך מיטן אייבערשטן בתכלית השלימות.